Tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq immikkoortuisa pingajuat, immikkoortunit 15-iusunit. Oqaluttuaq piviusunik tunngaveqarpoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneranniit 1700-kkut qiteqqunnerat tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkami tusassavarput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersунaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen 2001-imi. Tassa kingullermik killiffitsinninngaanniit nangissavara. Tassani atuakkami oqaluttuartinneqarlunilu oqaluttuarineqarpoq kalaallit inuusuttunnguit marluk Hollandimiut umiarsuaannik tillinneqarlutik aallarussaasut, taavalu taamaaqqataat Hollandimiut umiarsuaasa arfanniat ilaqutariit, Hollandimiut umiarsuaani Naalakkap ilaqutai paniallu Inequp taamaaqqataa. Nersummi qaamigut ataatsimi nassulimmik takorluuinermik aasaq taanna sikorsuarpassuit ulorianartut uumasorujussuillu imarmiut eqqarsaatigerpianngilakkaluunniit. Unnuat tamaasa nersut taamaattoq sinnattorisalerpara, kiisa sinnattukka piusuusiarilerpakka. Takusalerparalusooq nersuteerannguaq pinnersoq hiistip piaraanit annerunngitsoq. Meqqui naatsut qasertut qaqurujuttut qillariinnaapput, kukiffai mikisut uillup qaleruaata iluatut qillertigipput. Nassua aappalungusersuuvoq. Nersutip niaqquni aalatikkaangagu seqerngullu qinngornerisa qillaallatsikkaangassuk soorluluunniit akia ersingajalersartoq. Isiminik qernerinnik nakkuttarpaanga eqqarsarpalulluni misissorpasillunilu. Navianartumik pasitsaassaqartutut uneriataartarpoq. Imaasitsiartoq ersigunnaararaaq orpiit ataanni tarrartanut akuliulluni. Tassanngaannarli takkuteqqittaraaq seqinnarimmi aalariassanani. Orpiit kaaffisa tarraanni meqqui naatsut qillaallattarput. Isertugaqarpaluttutut qaaqqusisutut isigisarpaanga. Nalunanngilaq sumik arlaannik takutinniaraanga, sunali takutinniarneraa paasinngisaannarpara. Tassungalu killittut itertarpunga malikkusukkaluaqalugu aappaatigulli pisariniarsimagakku kanngusullunga. Nersut qaamigut ataatsimi nassulik taanna tuppallersaatigilerpara uanga kisima isertugaatigilerlugu. Anaanaga taamaallaat annilaangassutissaqarpoq. Anaanagaana inuk nipaarluk. Aasaq taanna oqassaajusavippoq uangalu pisuusutut misigisimalerpunga. Nersummilli tassannga oqaluttuutissinnaanngilara. Kiisa immitsinnut oqaluuppiassaarpugut, oqaluutillatuaraangatta ataataga eqqartortarlugu. Suli qaammanngitsoq makikkaangatta qinoqatigeriarluta oqartoqassanata Mister Mowinckelikkuliartarpugut. Anaanaga siulliulluni ingerlasarpoq inuuserilluni. Kingornani malittarpara iterianngulaaqalunga talera anniareqalugu. Illup inui suli sinittut suliassagut aallartittarpagut. Ikumatitsivik kukoriarlugu imertartarpugut eqqaaviit imaarlugit, akimasukkormiut kiffaasa allallu ullaakkorsiutissaanik sanalluta, erruilluta, naqqit asallugit, atisanik errorsilluta, pisiniarluta, igaartorluta, ipertaajaalluta, iluarsaassillutalu. Naternik kumigilluta, allarpassuarnillu suliaqarluta. Ullaakkut arfineq-pingasunut tussiaqatigiinnissap tungaanut. Taava angerlartarpugut suli nipaannerulluta. Anaanaga siulliulluni ullaartut suli pisulluataartigaluni peqingalaarnerullunili. Malittarpara qasunermit anniarnermillu saniportartuinnaallunga. Allamik eqqarsaatigeqarnanga timima annernaqisup innarlunga qasuersertinnissaa. Aasaq ingerlarusaartillugu suleruloortuarluta unnuamilu qasusimajuarluta Nersutinnguaq taanna qaamigut ataatsimik nassulik puigussaavippara. Aalisakkat perlukulerigaluaruma, siniffimmi ivikkani tiperujoqisuni nalagaluaruma takkuteriissaaq. Nassunngualiuna seqinermi qillaallakkaangami. Madame Mowinckelip naveerulortaraanga takulissavara toqqarlunga nakkukkaanga. Mister Mowinckelip kamattarneri akulikilliartuinnartillugit soorlumiuna illersorniartuaraanga. Anaanaga tuppallersaatissaqanngilaq. Naalagarisatta naveertuarpaa. Allaaneq ajorpoq umiarsuup takkunneq ajulerneranut anaanagalu pisuutittaraatigut. Aasaq ataasiinnaq, ataata oqarsimavoq. Aasaagaluarami ukiarluni siallertualerpoq, suli Hollandimiut umiarsuaat taanna tutsaqanngitsoq. Qanoq pisoqarsimanerani oqaluttut nipangissaavipput. Umiarsuaq sikunit aserugaasimasoq, imaani uumasorujussuarmit nerineqarsimasoq, skrallinginit nujuartanit tigusarineqarsimasoq. Eqqoriakkat amiilaarnarneqqusaatiinnalivipput. Kiffat isersimaartarfianni, misterikkut isersimaartarfianni, illoqannginnersani, umiarsuillu talittarfiini oqaluttuat ila amerlaqaat. Kisianni anaanagalu qanillisugullu nipangerlutillu. Nipaaruttangaarmat soorluluunniit tusilartunngortartugut, sumik oqartoqassava, isitik nakateriissavaat. Neriuutissaarussimapput. Ataataga angalaqataalu ajunaarsimasutut isigineqalerput. Uangali annilaangalersinnaanngilanga nersutinnguaatiga isertugaatigigakku. Sinnattoriuartillugu, sulerulutsillunga, takorloortuartillugu, neriuutittuarlungalu annilaangalersinneqarsinnaanngilanga. Pisinnaasannguaminni inuit eqqoriasaqattaarniarlik ataataga tikillarumaarpoq. Aatsaammi aamma utaqqilinngilanga. Mikisunnguullungali utaqqineq ilikkarnikuuara. Aasaq ataasiinnaq uannut isumaqarpoq ukiaq tikillugu. Ukiap qaammataa siulleq qaangiukkaanga aatsaat ilimasulersarpunga, umiarsuit talittarfiinut alakkallattaartualersarlunga, inuit oqaasii naalaalersarlugit, aatsaallu uummatiga annilaallattaalersarpoq. Suli taamatut qaammat ataaseq utaqqeqqissinnaasarpunga. Tamatuma kingorna utaqqineq sapilivissarpara. Sunik pisoqarsimasinnaanera annilaangaqalunga eqqarsaatigiualersarpara. Ilikkarnikuuara sumik pinngitsuusaajutaa sulissallunga, qanorli ilioriarsinnaajunnaartarpunga tassanngaannaq timiga napparsimasutut sajuleraangat, uummatima oqarfigigaangalusooq utaqqiuaraluaruma iluaqutaanngitsoq. Ukiap anorersui qaangiuttullu qerinnarsivoq. Ukiornialerpoq, Hollandimiut umiarsuaat taanna suli tutsaqanngitsoq. Anaanaga qinugaangami nukissaminik pisarpoq. Usorullunga isigisarpara assani paarlallugit nipikitsumik qinugaangat, unnuarpassuarni sinissaaruffitsinnit. Uanga nukissaarussimavunga. Nersutinnguaq takorloortuagara orpiit ataanni aanngariartuinnarpoq. Tarrarsuummi tarrartatut qillaallattarluni aalavoq. Isattoraluarpara, umiarsuulli sikorsuit akornanni aseqqukutut takorluukkama peersippaa annilaangasorujussuanngortillunga. Iluga paatsiveeruppoq, avatinniittut sumik nipaqanngillat. Illoqarfik, inuit silalu isigiunnaarpakkalusooq. Isigisatuakka tassa malerujussuit inuillu akiuuttut. Nipinik tusaasaaruppunga. Tusaasatuarilerpara immap ittunnersua ikioqqullutik suaartartut suaartarnerinit nipitunerungaartoq. Ilaanneeriarluni tutsiuttoqartarpoq oqaatsinik meqqutitut kapinartigalutik tusaanngitsuugassaanngitsunik. Tassa Mister Mowinckelip niuertullu allat Hollandimiut umiarsuanut tassunga aningaasaliisimasut nipikitsuliorlutik oqaasii. Moewinckelikkut inersuanni tarrajuttumik katersuutit kulatsikkiartuinnarput pujortaallutik oqallisiitigalutik Ualersuarmut. Sivitsoriartortillugu eqqissiveerukkiartuinnarlutik isumakulukkiartuinnarlutik. Illoqarfiup pisortai tamakku uanga annilaangagisanniit allaanerusumik annilaangassuteqarput. Oqallisigiuarpaat aningaasat annaasatik kiap taarsissanerai kina akisussaatitaassanersoq. Paasisarpara Mister Moewinkel pisuutittaraat ilaasa. Taassumami umiarsuup naalagaa tuluk toqqarsimavaa. Taassuma kunngi kimigiiserfigisimavaa Grønlandiliartitsinissani akuereqqullugu. Taassuma uppertitaralugit umiarsuarmut aningaasaliitissimavai. Niuertut pigissaartorsuit kappialajuarput, soorlumi silarsuaq aseroqqajaasoq. Umiarsuarmiunnguakkuluit imaluunniit ilaqutannguakkuluit oqaatsimik ataatsimilluunniit eqqaaneqarneq ajorput. Ataata, ataata, nipaqanngitsumik ilukkut nilliasarpunga oorarnersuat ingasaleraangat. Taamaalillunga annilaanganerujussuara kamammit taarsitsiartarpara anersaartoqqilaariarlungali aliatsaqqerujussuartarlunga. Neriuutissaaruppugut, umiarsuaq uternaveerpoq. Kikkut tamarmik sumi tamaani oqalupput. Umiarsuarmi ilimagineeruppoq. Mister Moewinckelikkut inersuanni tarrajuttumi ajorinnittoqarunnaarlunilu kappiasaqorannaarpoq. Ilumoorsaarlutik oqaluuserilerpaat aningaasat annaasatik qanoq agguassaneritik. Umiarsuarmiut ataatagalu uternaveerlutik tammartut kiap eqqaassavai. Ilunni paatsiveerunneq milliartulerpoq. Soorlumi suup naqqani aalariarsinnaananga puttasunga, takorloortuarluguli ataataga. Ataatama illarluni uannik kivitsisarnera. Ataatama talinnik annialeraangama ernumalluni isigisarnera. Isai tungutsoriit nukappiaqqanik uumisaarneqaraangama annernarsisartut. Nersut qaamigut ataatsimik nassuli pillugu isertukkamik isussulluni oqaluttuarnera. Tamakku akornisigut takorluulersarpara nersutinnguaq taanna qernarissunik isilik uannut qiviassaartoq. Ullut ingerlapput, soorlumi umiarsuaqarsimanngitsoq Indiamut Kataimullu aqqutaanik ilisimaneqanngitsumik nassaarniartussamik. Anaanagalu oqaluunneqassaarpugut, allaanngilaq aliasunnitta ersigunnaarsisimagaatigut. Niuertut Mister Moewinckelikkut inersuanni tarrajuttumi naapittarnerat akuttutsikkaluttuinnarpoq. Taakkuluunniit umiarsuaq taassaarpaat. Aappaagu Spitsbergenimi eqqaani arfanniarnissartik eqqartulerpaat. Juulli qanilliartulermat inuit ulappuserput. Uagut kisitta ataatanik uinik ernernilluunniit annaasaqarsimasugut allanik eqqarsaatissaqarpugut. Oqaluttuarineqartut amiilaarnartut ilumoornerlutik. Umiartortut tarningi qaqugorsuarmut uniffeqaratik angalasarnerlutik. Ilaqutariit angutinik pilersuississaaruttut qanormi iliussappat. Anaanagalu aliasukkaluaqaluta allanut naleqqiulluta atugarliutigut minnerupput. Mister Mowinckelip neqeroorfigaatigut illuminni aalajangersumik sulileqqulluta aammalu igaffimmi toqqorsivimmi sinittarsinnaasugut unnerluta. Misterip ataataga taanngisaannarpaa, paasivarali ataatama ajunngitsumik ilisimaneqarnera pissutigalugu ajunngisaarfigigaatigut. Neqeroorutaanullu qujavugut. Illunnguarput ukiumi qiianartorujussuuvoq. Kialaartuunissaa ataatama kisimi isumagisarimmagu. Anaanagalu maannakkut piffissaqaratalu nukissaqanngilagut kiassarnissaanut. Matu mapperlugulu ataataga maqaasiummernermit iluarunnaangajattarpunga. Mowinckelikkut illuanni kiffat qiiakulaartut marluk igaffimmi inissipput. Pisinnaasannguarput tamaat akornusersuinaveersaaqqissaarpugut, Madam Mowinckelimmi isai annernangaaramik qanorluunniit oqaatigissallugit nalunaqaat. Illuminnut nutseratta Mister Mowinkelip malugigunnanngikkaaluunniit nuliata arajutsinianngersuarpaatigut. Aatsaat iluamik mersernarsivoq. Ersigisorujussuuara. Assai amitsut timmissap isigaanut eqqaanarnerupput. Kiinaa saluttoq qarsungasoq, qarlui amitsuaqqat, aattut parngunnikutut qalipaatillit. Toqqarlunga qiviaraanganga aatsaat kiinaa taattunittarpoq. Uluai ruusatut qaqqutigoortutut sinngorullertarput pinnernereegassaanngitsumilli. Annilaanganerumuna uumissuinerullu sinngortittaraa nalunngilara tamanna. Immaqaana aliasunnerput nappaatitut tunillannartutut annilaangatigigaa. Immaqaana uanga taleralu iloqiak Tiaulup suliaatut uumigigaatigut. Madam Mowinkelimik Guutimik mianerinnittorujussuuvoq. Tigusanik paarsisutut ililluni anaanagalu nakkutigeqqissaarpaatigut soorlumi pinerluttunik navianartunik paarisassinneqarsimasoq. Inuttaa qernertunik atisalik takunngikkaluarukkuluunniit tarraa takunngitsoorsinnaanngilara. Kiinnaminut tarnutai merianngunartumik tipillit naanngitsuussanagit, kjoleataluunniit siilikip siorsulaarnera tusaanngitsuussanagu. Madam Mowinkelip illortik pasipilunnerujussuarmik uumissuinerujussuarmillu ulikkaarpaa. Erloqisittuarpaanga kipissanani. Anaanagalu ajuissunik misigissuseqarfigaatigut pasitsaassimavaralu uumissuinerujussua ajunaarnermit eqqorneqaatigisaanniit pisoqaanerusoq. Juulli qanilliartortillugu aatsaat iluamik ulapititaalerpugut. Suliassagut kipiffeqanngillat. Ullaannguamiit unnussuarmut ulapititaajuarpugut Madam Mowinkelimit sukannersorsuarmik pineqartarluta. Innaraangat aatsaat eqqissiimasarpugut. Illuat aatsaat eqqissisarpoq, illup qisuttaasa neeqqulunneri tusarsaalersarlutik, usserutisunnilu aalisakkallu erlavissunni naamasassanngortarluni, aammalu kiffat inaanniit akimanngillu sinittarfiiniit sinaarpalunneq tusarsaalersarlutik. Unnuaq uatsinnut nuannernerpaasarmat sinikkusunnerluunniit ajorpugut. Ikumatitsivimmi inneq ikumasoq anaanagalu qamitsaaliortarparput. Juullip qaammataata unnuaani qiianaqisuni init kiassartarpai. Aammalu misterip madammillu paniata Sofiap erneratalu Henrip siniffii kissatsittarlugit. Nuukkatta unnuat siulliit siniffigisatsinni sikaaviisani taaqisuni uneqqissaarlunga innangasimavunga aliasunnermit anniarnermillu paatsiveqarnanga. Talera annernaqaaq uummatigalu kassuttorujussuulluni. Ataataga eqqarsaatikkut anniaqalunga eqqarsaatigaara. Ulluutillugu sulerulutsillunga aliasunnissamut piffissaqartanngilanga, igaffimmili siniffinni kisimiilerlungalu aliasorujussuarnera aqussinnaajunnaartarpara. Apeqqutit ukua niaqqunni kaavittualersarput. Sooq uanga ataataga toqua? Qanoq ilillunimi taava toqua? Maannakkut sumiippa? Sugattaana taamarujussuaq pillagaasugut. Tarrup ataani kisimiinneq saperakku ikumatitsiviup killingani anaanaga issiaqatigisarpara. Qinunerani peqatigisinnaanngikkaluarlugu qinugaangat sanianiittarlunga. Guutip tusaajumanngilaanga, qinnutikka tusaanngisaannarpai. Eqqaamannissinnaaleraamali ajortuliat suusimanersut uannik iloqianngortitsisimasut pillugit eqqarsaatipalaat suliassaraluillu naammassinngitsoorsimasat pillugit isumakkeerfigeqqullunga qinujuarsimavunga. Qanorli sivisutigisumilluunniit siniffimma saani natermi oqaluffiulluunniit naqqani ujaraasumi nilleqisumi seeqqumiaraluarumaluunniit. Assakka qanorluunniit ilungersortigalunga paarlersimagaluarukkit pisinnaasara tamaat sequnngerlunga. Qinuninni oqaatsit atukkakka qanerma iluani ujaraaqqatut uummatinnilu pilutakkutut panernikkutut taamaallaat misigisarpakka. Guutip tusaajumanngilaanga, kamassimavoq saammaassinnaajunnaarlunga, tamanna qularinngilara. Unnuami anaanagalu ikumatitsiviup killinganiikkaangatta eqqissisarpunga. Qaqutiguinnaq eqqissisimanitsinni akornutigaasarpugut. Matu neeqquloriartoq Henrik nipaarsaaqqissaarluni isertarpoq. Utoqqatsertutut pissuseqarluni anaanagalu sikiffigeriarluta ikumatitsiviup killinganut sumik oqaaseqarani ingittarpoq. Sunnguamik oqaaseqarani inneq nakkuttarpaa, sivitsullartorlu aatsaat nikuilluni sikiffigeriarluta sumik oqaaseqarani qimaguteqqittaraaq. Henrip sunamitaavaana isumaliutigisaraa. Nalunngisatuara tassa ilaquttaminit allaanerulluinnarnera. 17-inik ukioqangajalerpoq angisuujulluni saluttoq assarujussualik. Assai aappaluttuartuupput soorlumiluunniit kiinnamigut sinngortissinnaanani assaannarmigut sinngortissinnaasoq. Silatuujuvoq inutsialaalluni. Qanittukkut kunngip najugaanut Københavniliartussaavoq nakorsaatit upperisarsiornerlu ilisimatusariartorlugit. Tamanna Madam Mowinckelip perroorutigisorujussuuaa. Atisanili tattulivissimasai nungullarsimaqisullu aammalu ittoqarnera aappillertarneralu arnaata kamaatigiuartuuai. Københavnimiut ileqqorissut akornanni piguni qanoq iliorniannguakkulussava? Pulaartut tamaasa taamak pisarpai. Uanga neriuutigaara Københavnimiut ileqqorissut Henrik ittoqarnera toorlanneraluunniit pinnagit inutsialaanerali pingaarnerutissagaat. Unnuarpassuit igaffimmi issiaqatigisareerluta oqarpoq: Suli neriuutissaqarpoq. Ilumoorpunga. Oqarniarsuarluni oqarpoq. Oqaatsinilu naallugit aappillerujussuarpoq. Nikuillunilu matup tungaanukapallalluni. Anaanaga qinusoq soorlumi sunngitsoq aalarianngilarluunniit. Sivisuumik matu nakkuppara, suli neriuutissaqarpoq. Sunamitaavaana pigaa? Hollandimiut umiarsuaat pillugu sunik ilisimasaqarami. Ullorpassuit apeqqutit taakku eqqarsaatikkut uteqattaaraluarakkit akissutissaqartinngilakka. Henrimmi unnuami takkuteqqinngilaq ulluuneranilu naapinnaveersarilerlunga. Naapinniarsuarlugu naapikkaangakku isaannannik qinnuigisaraluarpara. Sumik ilisimasaqaruit oqaluttuunniannga. Sunnguamilli oqaaseqartarinngilaq. Taamaakkaluartoq eqqarsaatikka pitsaanerulerput. Neriuutissaarukkaluartunga neriuutissaqalersippaanga. Aammalumi anaanagalu qanoq innerput kiserluinnarmi soqutigigaa nalunngilarput. Mowinckellikkut illuanni qaqutigoorsuaannaq naakkinnittoqartarpoq. Sofia animiniit allaanerulluinnarpoq. Ukioq ataaseq missiliorlugu nukarliuvoq. Puallaarinnerarlugu inuit oqaatigisagaat uanga isinni pualasoorujussuuvoq. Timaa aappalorujuttoq pualasooq siilikinik nerukitsumik isaasalerlugu pooqarpoq. Atisarissaartangaarami allaaneq ajorpoq fisteriaannavissoq. Madam Mowinckelip panini qujagisorujussuuaa pinnernersualu nipangiutissanagu. Siggui aappillarissut, isai tungujuartut, nujai qaamasut ilingasut. Nipinngualuunniimmi inequnaqaluni. Madam Mowinckellilli tusanngisaannarpaa panimmi nipaa iperaattap suloraatut annernarsigaangat. Tassa akitsi iluamik issuttorneqarsimanngippata imaluunniit siniffiup saani nutaamik naasoqanngippat ajorinnilissaaq. Taava Jomfru Sofiap appisaluutilissavaanga kiap meerarineraanga aammalu Guutip inuit uattut ittoq qanoq isiginerai oqaluttuullunga. Taamaaligaangami pinnerneragassaajunnartarpoq. Tassaalersarpoq arnaq peqqarniitsoq ajorniaannavissoq pulateriaarsuup oqaatut toqunartigisumik oqalik. Angutit kiffat Henrip uangalu kisitta Madam Mowinckelip paninnarisaata qanoq ittorpiaanera takusarparput. Ila uumigalugulu sinngageqaara. Uanga piginngisakka tamaasa pigai, tamatuminngalu naalliutsittuartarpaanga. Anaanaga kamaffiginngisaannarpaa ajortumik pinngisaannarlugu. Immaqaana anaanaga aamma sumi ungasissorsuarmi kunngeqarfimmi kunngip nuliatut isigigaa. Juulli qaangiuppoq. Juullikkunni anaanagalu suli siornatigornit ulapinnerulerpugut. Ullorsuaq, siatarsunnersuaq, kissartunik imigassarsunnersuaq, illarpalaarsuaq, nipittuullugu oqallippalussuaq. Atisat siilikiusut siorsuarpalaarnerat tusaasarparput. Atisallu issusuut ukiorsiutit isugutasut tikkat nutaanillu amersunni naamasassaallutik. Mister Mowinckel angutaagami Guutimik mianerinnittoq illuminni oqaluffimmilu juullimik pingaartitsisuuvoq. Periarfissanili tamaasa atorlugit nerisassanik imigassanillu sassaallerumatuujulluni. Ukioq taanna illoqarfimmi nukappissat aatsaat taama amerlatigisut Jomfru Sofiamik pileriginnittut isaammata ilassinninnerat amerlaqaat. Nukappissat qarsungasut anaanatik sukangasut malillugit, nukappissat perroorumatuut, umiarsuit naalagaat nerinnartut, niuertullu ajorniannginneqqusaatiinnavissut, kiisalu doktor Abrahammersuaq imaaginnavipput. Utoqqapalaaq taanna isikulaqaaq. Inersuarmi issiasarpoq pualangaarami uppassui issiaviata avataanut ujangillutik, naarsuisalu soorlumi aaqanngitsua siilikeqartoraannassagaat. Franskisut latinerisullu qataatsuaqqamik nipangissanani oqaluttarpoq. Jomfru Sofia iseeqqaminik sinai aappaluttuinnarnik alassanagu. Pulaaginnavippoq. Madam Mowinckelillu nuannarilluinnarpaa panimminik ajuutiginninnera. Misterillu silittumi kiinallip nakorsap pisuup ukiorpaalunni uillarnerusimasup panimminut inuusuttumut piutsernera tulluusimaarutigisorujussuuaa. Pilerngunneqarnini paniata ajorinngeqaa. Qaqorujuttumik siilikimik kjoleqarluni puallareqaluni angajoqqaami akornanni issiasarpoq, ittoortuusaarluni isini nakatillugit. Kiammita nalummagu ilumioq qanoq perroortiginini. Viinnimik akuukkamik kissartumik, immiamik kimittuumik tungusunnitsunillu inersuarmut eqqussuiuarpunga. Nakorsaq qiviaraangakku qiiaammertarpunga. Allaanngilaq timmiaq qernertoq pualasooq. Niviarsiaq piutserfini isigigaangamiuk nuaaluunniit kuungajattarunarpoq. Niviarsiaq isussuukkusuttaraluarpara, nukingerpallaarnak, allamik uissarsiorniarit, uumarsuup pillualersinnavianngilaatit. Oqarfigisinnaanngilarali. Sumummi aamma iluaqutaassava uanga kiffaq arnaq iloqiak pisoorsuup pania pinnersoq siunnersorniaraluarukku. Siunnersorniartuugaluarunni narrujuummerluni angunni peqqussagaluarpaa soqqusaatsuliortutut sinngaginnittutullu illuminniit aniseqqullunga. Miserratigisinnaanngilara sinngagisarigakku, angussuarli una pillugu naamerluinnaqqissaaq sinngagisinnaanngilara. Angutipalaaruna taanna ningaaluarigaluariga. Aallakaatereerparput ippassaq aallakaateqqaagarput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuisa pingajuat immikkoortunit 15-iusunit oqaluttuarpiviusunik tunngaveqartoq. Ukiut 1600-kkut qiteqqunneranniit 1700-kkut qiteqqunnerat tikillugu kalaallit 50-it missingi danskit Norgemiullu umiarsuaannik aallarunneqartarsimapput. Atuakkamik tusarparput Inequp Puullu sakkortoqisumik ilungersunaqisumillu aallarussaanerat. Atuakkamik allattuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsisuullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen 2001-imi.